Ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо! Бары билэргит курдук, кулун тутар 15-17 күннэригэр биһиги дойдубут президенин талабыт. Дьэ, кими талабыт диэн ыйытыы турар. Мин эһигини таларгытыгар ыҥырыам этэ Харитонов Николай Михайловиһы. Кини Коммунистическай партияттан кандидат буолар. Бу кандидат бары өттүнэн дойдуну салайарга бэлэм диэн мин сыаналыыбын. Оттон биһиги бары билэрбит курдук, сэбиэскэй кэмҥэ хайдах этэ? Хайдах олорон кэлбиппитий? Ону ырытан көрүөхтээхпит. Биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһээлэрбит, эбээлэрбит бу сэбиэскэй кэмҥэ төрөөн-үөскээн, улаатан, үлэһит буолан биһиги дойдубутун, биһиги Сахабыт сирин олус сайдыылаах оҥорбуттара. Итинник диэтэхпинэ, оттон ким да мөккүспэтэ буолуо. 1980 сылларга биһиги мөлүйүөн буолбуппут. Онтон отучча сыл буолан баран эмиэ 1 мөлүйүөн буоллубут дииллэр даҕаны ити саарбахтардаах. Дальнай Востоктан уопсайынан дьон бөҕөтө көҕүрүү турар, хомойуох иһин бу сэбиэскэй кэмтэн ыла нэһилиэнньэ чиэппэрэ бу Дальнай Востоктан көһөн барда. Ити барыта үчүгэй олохтон буолбатах. Бу олохпут мөлтөөн иһэрин туоһута буолар. Билигин капитализм биһиги дойдубутугар дьэ муҥутаан сайдан турар. Капитализмы биһиги утарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, билэҕит дии, бу капитал диэн киһи киһини көлөһүннүүр. Киһи киһини көлөһүннээтэҕин аайы баайдар, олигархтар диэннэр элбии тураллар. Ону сэргэ дьадайбыт киһи ахсаана эмиэ элбии турар. Онтон Көрүҥ, оттон сайын буолла даҕаны автовокзалбыт тулата бомжтарынан туолан хаалаллар. Ити туох да үчүгэйэ суох. Онтон Компартия бэйэтэ туспа программалаах, дойду сайдыытыгар чопчу программатын олоххо киллэрэргэ бэлэм. Ол туһугар тугу гыныахха нааданый? Ол туһугар бу быыбардарга кэлэммит биһиги коммунист кандидакка, ол эбэтэр Харитонов Николай Михайловичка куоластыахтаахпыт. Эһиги олоххут үчүгэй өттүгэр уларыйан баҕарар буоллаххытына, Харитонов Николай Михайловичка кэлэҥҥит бука бары 100% куоластааҥ.